Kuligaw along aron re pensi NEPCPL atum arlong ki koy ihubom. Synchro pen kitok dungke kang par alo thui kangpu. Towar dolong ke misan kawyajok bibia payarat kacileng kisung. Kardom pini prime time bertalong penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen. Bokajan subdivision angkang Kuligaw along kedo arlong ki koyakor North East Plantation and Commercial Private Limited atum ki claim kidam nangji aronalo aredeng along isida chi otlok lepinsi aron repen arlong koy bomlang. North East Plantation and Commercial Private Limited atum penangan ademalong towar kasalam ponangji ademalong sangti arlong abang kenang sodapotsi kichengsi North East Plantation and Commercial Private Limited Company atum DDS Road kasalam Japan Forest Asa Company arlong ki phur Japan aronalo chiselamlo Forest Asa Company ki DDS otowar kasalam pon iseka pharmancy arlong sangti ki phura hukumsi pichot Bonta nona bangke DDS atowar kasalamta tang thulap lo potsi hukum aronalota thang achiklo ningkan surihini ra inkoyan ke hukum alu ki jutlo Bonta nonpu am sidami alangtum thangnat aronalo avepin pensi arlong ki koyasa klempom bomlo Kadom doni ligedoge bukan subdivision angkang dak Kuligaw along dak North East Plantation potum dak along ki koy mane towar kasalami phan along ki koy adim dak bencong lo damtang ningkan isi bangke alang tu forest department pen alamdon dolo alamdon dosi alang tu moilo pen tuar kan claim lo alang tu kam alang tu February chiklo anya lo jud elo February pen non Agosto chiklo ko jong hibok ko son si Bilbalong masih bita ke long pen lasan hela atumi nilitum bita hubri lo pini adiman nang pale iglo je alang tum solam chapulong long mat patumi pen jing habjek pasi arjolong stamela pen aprangan bangke alang litum adibang sida jo along ki ko jonghulo saidang na tu pen lo tu saidang na tu pen along wan si alang litum aron re pen si forest aphan tangka sekai si revenue pin pensi alang itu la persona sai ke claim la North East Plantation buat dasi Sita North East Plantation and Commercial Private Limited atum radatum nangchini donde bon pukamat hajok along kaprek along ta towar kasalam asai ki dokogajok arlong sangti akimi ki phurthoji aronlo chesalam thuthe detsi arlong ki koya sai bang ington tesi ajobang arlong ki koya bang ke inghu bomlang Halapu NEPCPL atum ajowang ta arlong sangti pirai pon paro homa pita Bokajan Forest Range asai ki kachini don deason towar ke thodon plot ke kanghutong inghura petloma puta mathadun memilo Karbenglong ke arlong sangti do olang puwai phit sida ajat asonta aronatang dokoga parsi aronalo chokplang api pakoi long lo pulote laki Karbenglong Autonomous Council along asabet sidami midulong ponpo Lasi lapuson aron repen kang hubom akompani adumapan Karbenglong Autonomous Council pen arona pen insai ponasonte mesenji Bokajan pen ananterang Karbenglong live Karbila meramai phubarim lapen non ki khibam bidisar synchro pini mahangke thek arni pachetonun si alang limit hangka chitok dungkek ang pharpu aluat hoi Karbila meramai tiripia sai hamalong ingpuponlo Karbi alama ki kapachanalong masap Soviet sidami aho or kipi don thekje phan matha si Karbi lamet amai phubarim lapen non ki khibam Karbi lamet amai bidisar synchro pini chiti ni phai ingkoi rapli arni kimi mate kangthir et arani along pachingbar don si alang li chipadukro pen ketok dungkek ang pharpu aluat hoi kangpu padoponlo Karbi lamet amai tiripi asai hemalong si bangso alot hoi rat asai klem dang mate abarim DFO phuding terang aredeng pensi ingpu pidunlo
Laso hot tok bang Joycing tok bi Karbianglong and North Kachar Hills Autonomous State Demand Committee amaipu ajitimong barim bidiasing rong piatumta cherap chitodun. Karbi lameramai amaipu hidina rong pipen kachepahem phupon bangso aloa thui kangpua mailong puding terang ahin pen tok bang singkro aphan kachuro alam the pajir ponsi bangso aloa thui pen Karbi alamaki kapangcholong penang an akerap dopo lapen lason thak thak aloa thui ko an maketo kapaklang thek la an si ilitum lamet lam chongta nang ingchopo lasi pirthe ruretik alangdi an suseki tok bakapaprang don thek japhan ahir jumi pajir don lopusi puding terang ningje Film kami lambat long masa Asia, itu tapi orang bahaya mungkin orang pernah orang yang orang kelong, film angke macam itu. Jadi alam kan kita mana ni bukan nanti kalau kita orang kami kau mana tu yang orang sudah kami kilo, jadi kita mana ni jadi kilo, dan so kita Lason thak thaksi tok bang singkro kachithana tengke lockdown esek don rap jerpo jerpi chedam longle chebang longle lapen hichikulat ke dam longle akisung apor hot nilitum claim rapet karlitang chitra kumar be lapen Karbi language development board along Karbi textbook preparation committee a chairman Fukur Singh Rongpi lapen inut banghiniatum bidi sore lapen aho ornangki pidon ajoinesi nili dungke kang pharpu alo thui tok onlo lapen bangso alo thui jasmet karditang chitra kumar be alangli akarjong aning pangsam nang pu ajoksi bangso alo thui alangli amen pensi panom ponupusi ningje halapu alohi aman pen kache tongdon tok bang atumta singkro phan kachoro alam the pajir ponsi kibang jilang arni alangli an suse ki tok kilang along aja kong parlong thunang pusi ahir jumi pajarinti Yang par po tipi ke na ban ke ni ke la tha ka me na ban pen ar luwa bang la da ka sabo a difference du choti athe dung ke gang par pu alam the bang men ni ning ke bang le ta ni si hala ni to majir pu lo ni to ma ko pi lo ke wo ju mas ai pa chi tu tari en ko ra ko alang tuang phan ri ang brup si wo ju lo la so ma si la so ni de hala so muni da bang ke la pan thì đã biết làm chong long là pan si ar di ke do bang men là vậy đấy amne son taxi hala ke do son mang patela ke hala dun ke pe ni le bor kan ko son taxi la ke do son te la ke abor kan na muni tan de le news report Sarjip Kathar Karbianglong live tangte non malom so dhina mo phan bertang ton panik sina Humridam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers akuladalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pe kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akuladalong kedam japhan apor duredat pusitami matha ikri bangso akuladalong pen kethon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humridam ikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adu. Dihina mobhi puthot birta arjupon theiklona sochain dhenta constituency angkangalo rongmongwe bibia paya radatum kachelenga towar lapen dolong ka vedera jok radatum kisu kiunia hot kisu kachepon ja phanta kisung penangan chichaknang koklong kapa phihup sochain dhenta constituency angkangalo nonpu anda kaching thoramo ave plengda monela bangso jok towar pendanglok dolong kawe lang kawe nonpu anda radatum kisung panse chingtang nang bomlang
Lasonsi kedamtang chiti ni phai ingkoi raket thomanengwe porphai kebra achite malom rongmongwe bibia pai amekar kudam be achormate KSC head branch dun mai phu Dhorom Singh be asar piabang men keso ke tanra kajok keso kache pon iji aphan kebang ambulance ta towar ka be ajok aheman paleda mone dedlo bangso jok keso ke mesi kinang jipura keso bang aphan baponsi cheponang koklo kilometer isi sose keso aphan bapon derapi ansi ambulance longan paledam nangno lasi nilitu rongbong we bibia paya rada tuma phansidami towar lapen dolonga bangki nangki pipon kenang sot binong athema bangso towar pensi ronga rada tum hithi kulat punoy keso kiune ahot punoy kachelengna lasi nilitum ake sungsitami sarkar atum kachini pona bangki kenang sot binong Jongsi non of hoy rada ke mangalam pachun pipi pulote drat lapen KSC pen chesong ponji pusi KSC mai phu be sangho pen ningje pon lasi lapuson rada ki sungalong kachirap dona bangki Karbenglong Autonomous Council atum arpu binong lo potsi ajat asayalong ta rada farman chirap chito bidona sonte mesenji Rongmong we pen love sing terang Karbenglong live Hamran PWD Road Division pen kelang kapangkreve lapen Sorkar Kachari kelang namde derajok sai jokje rupai arong arat tangka chirungsi kachelengatawar kachesalam nang Veskar Benglong District MP Hamran pen kilometer pocket sose kahelo lakha phli Socheng constituency arlo rupai arong arat arniwang jobherlo kachelat sungonglo lapen Sarkar Kachari anparta Hamran PWD Road Division aphan ningkache thekabe derajok Kiduk kelak hemi jangri adon maker edon pen sika pharo hini chirung rentisi JCB pen towar kachesalam pensi aning jepang samilo Rupaya rong lake rong baringlo bon sitami non puanta rongarlo mesen ekse patawar kapaleji aphan ajam themuchat atawar kavedejok barla chala porki chitiming phat kanglit kangther kangram pen penangan ki sungpen chechaknang lopusi chinidon Karbenglong Autonomous Council arta nona ningkan thokebra circuit nang pleng dera phita sarkar atum nang rap dong thek theaprang methang ke thek an mate rat thor papen choklem chodam ajutang pen sai choklem bomlona lapen Karbenglong Autonomous Council PWD asai kamalong aning kanwang kuti atangka nang lesita ang ton pen kacheng thor amu lapen non kacheng thor a sarkar ke dewa hot anta hawararat akar itowar mission long dunde det lopura pini rongasar Chandra Singh teron pen japonsi edona long sika paro hini kado kabe don khike paratum chirung rentisi JCB 1 pen bangso atowar kaselam padopon lopusi rongaratum pen nampachini Karbenglong Autonomous Council Kachariatum Alam Thu Lamdok Lamda Kasonsi Rupai Hawararatum Ningkache Thea Thai Kavedet Hangjanglo Laan Angbong Sitame Kiklem Atomon Kapang Tang Pemi Thek Japan Iam Rup Sing Teronapan Kachonuri Alam The Rupai Arapen Perangke Apan Nangpachinidun Hamren Pen Daniel Inghi Karbenglong Live John Bay kidney ake sopen se kachelang japan alang le sopo karlitang goshnel be kithiar pombita nalongpen CM MP lapen nilip constituency MSC pavitra rongpia phan kerap kachahang Dolamara police station kaparlo nilip constituency lower tarapong police station arlokedo sai taro arongamekar John Bay ningkan hinian kidney ake so kacholongpen se chelang bomno alang litum NRL Vivekananda hospital alongse se kachelang japan damno Lapen alang li akhiada doan jasemet chainong kobe bithi doan chejorsi se chilango bonda kemi pende alang lidum tarapum kachedam kadi se kachilang ji aphan tangka kavedel panajokse inglong charmutunang kokko alang li ke solam lower tarapum polling station along local committee board mophanta ake rapcho hanglo bonda terap kilong chikali alang li dunganda pate bogdama banga be pusi non hejong keseng tarapung area development committee amaiku Wesley Hanse lambe himpen bertana pali John Bay alang li methanta keso laban kidu kajoni alang li sopo Carlitan Gosnell Besita aporate dowai laban Dr. Kelong le joini si aprandam nang juina Lasi bea sangho keso ke media phan nang kera papan do polote se kachelang japan aning han peglan alang litum kiso ngapatha MSC pavitra rompi arjulongsi TADC atum aredengalong ningkang santen asap akera kapajeron penajo tarapung area development committee atum ningaklongban kachoro laban kurwangthu pajer pambong
Dolam Mara Energy Sarongkot Karbinanong Lan. Pini prime time berta ke lapuan sekang toniglo dome thagme kardom.